Assalamu alaikum viewers, and welcome topic the top 10 fighter jets in the world are explained here, especially their features. And I'm topic the dunya top 10 fighter jets jangi jets no kam di. فاكي first number the F-22 Raptor ده چې کوم خصوصیات یو خدای خبره چې دا 5th generation دی او بل دا چې دا steel technology لري د speed ډېر high دی او د دې چې کوم speed دی تقریبا Mach 2 plus د اواز د speed نه 2 چنده ده or more. It wants radar and sensors. देखिए जदीद radar موجود دی sensors موجود دی super cruise capability مطلب دا چې flies fast without afterburner. بیا په second number چې کوم جیټ دی نو دا غي نوم دی F-35 lightning 2 دا چې کوم خصوصیات دي نو دا ملټي رول فایټر جیټ دی مطلب دا چې ایر ګراوند سی چې کوم ټارګټس وي هغه سټرایک کولی شي واغې advanced sensor fusion system په دې کې موجود دی stealth design په دې کې موجود دی مطلب دا چې د کوم ډیزاینینګ د هغه stealth capability لري short takeoff and vertical landing in some variants. بیا پسې third number دی Su-57 د دې چې کوم features دي هغه د stealth capability په دې کې موجود ده super maneuverability لري ده د چې کوم حرکت ډېر په جلدی سره خپل پوزیشن بدلوي powerful engine ځکه چې د چې کوم engines دی هغه ډېر طاقتوري دي advanced weapon system په دې کې موجود دی بیا پسې د fourth number Chengdu J-20 د دې چې کوم خصوصیات دي نو دا long range strike capability لري ډېر لري پورې چې کوم دی د strike کولو صلاحیت لري stealth design دی دا هم stealth technology لري advanced avionics او بل چې کوم خصوصیت دی high speed performance د دې سپیډ چې کوم دی ډېر تیز دی بیا پسې fifth number دی Rafale highly versatile air to air and air to ground special targets strike کولی شي advanced radar system په دې کې موجود دی electronic warfare capability په کې موجود ده high combat reliability ډېر easily چې کوم دی په یو وار کې یوز کېدلی شي air strike کې sixth number چې کوم fighter jet دی د هغې نوم دی Eurofighter Typhoon د دې چې کوم features دی high agility and speed لري ده advanced radar and tracking system لري بیا پسې strong air superiority capability د دې نه علاوه multi role operations seventh number چې کوم fighter jet دی د هغې نوم دی F-15 Eagle د دې چې کوم features دي ډېر powerful engines لري long range capability لري high payload capacity لري د دې نه علاوه proven combat performance already دا په air superiority کې دا ټیسټ شوی دی بیا پسې 8 نمبر دی Su-35 د دې چې کوم features دي extreme maneuverability دا هم ډېر په جلدی سره خپل پوزیشن بدلوي د high speed د وجې نه advanced radar system په دې کې موجود دی heavy weapons لوډ کېدلی شي په دې کې د دې نه علاوه long operational range لرې پورې دا تللی شي او یو special target strike کولی شي د دې نه علاوه 9th نمبر Dassault Mirage 2000 د دې چې کوم features دي د دې هم speed ډېر high دی ډېر precision صحیح کار کوي reliable performance effective in air defense and a lightweight design بیا پسې 10 نمبر چې کوم fighter jet دی F-17 Thunder د دې چې کوم خصوصیات دي cost effective and modern ډېر په ارزانه میلاویږي او د دې چې کوم ډیزاین دی جدید ډیزاین دی multi role capability په دې کې مختلف خصوصیات موجود دي advanced avionics and backbone of Pakistan force